Yanlışların olmadığı bir dünyada yaşamak ve her zaman doğru seçimleri yapmak kulağa hoş geliyor değil mi? Ancak gerçekçi olmak gerekirse hayat bunlarla bir bütündür. Hepimiz hatalar ve sonradan pişmanlık duyabileceğimiz seçimler yaparız. Yanlış şeylerin peşinden koşmayı bıraktığınızda doğru şeylere sizi bulmaları için bir şans vermiş olursunuz. Hayatın doğasında var olan zorlukların farkında olan Stoacılar, zor zamanlarda bize rehberlik edecek ilkeler oluşturmuşlardır. Stoacılık bir felsefeden öte, daha iyi bir hayat yaşamak için pratik bir bakış açısı sunar. Bu videoda kişisel mükemmelliğe doğru yolculuğunuzu şekillendirmek için uyarladığım 7 zamansız stoacı kuralı paylaşacağım. Kural 1. Zamanınızı değerli şeyler için harcayın. Gün içinde yaptığınız eylemler hakkında bir an için düşünün. Kendinize şu kritik soruyu sorun: bu eylemler gerçekten gerekli mi? Bu iç gözlem genellikle hayatımıza gerçek bir değer katmayan görevler için harcadığımız zaman ve enerjinin şaşırtıcı miktarını ortaya çıkarır, gereksiz olan istek ve arzularımızı vurgular. Peki eylemlerimizin gerekliliğini nasıl anlayabiliriz? Amaç, yaptıklarımızın ardındaki nedeni anlamaktır. Her eyleminiz için anlamlı bir neden arayın. Zorlayıcı bir neden olmadığını görürseniz, o zaman muhtemelen eylem gerekli değildir. Bu değerlendirme süreci bizi gerçekten önemli olana odaklanmaya ve önemsiz olanı bir kenara atmaya teşvik eder. Bilinçli bir şekilde yalnızca gerekli ve amaca yönelik faaliyetlerde bulunmayı seçerek, eylemlerimizi temel değerlerimiz ve hedeflerimizle uyumlu hale getiririz. Bu da daha amaçlı ve tatmin edici bir yaşam sağlar. Kural 2. Zorluklar karşısında pes etmeyin. Gerçek başarıya giden yolun bizi en çok zorlayan yol olduğunu kabul etmeliyiz. Hayatta en ödüllendirici başarılar genellikle özveri ve sıkı çalışmanın sonucudur. Büyük başarılara imza atmış insanların yaşam öykülerini inceleyin. Azim ve disiplinin ortak bir nokta olduğunu fark edeceksiniz. Bu amansız çaba aslında onların zaferlerinin temel taşıdır. Stoacı filozof Seneca'nın dediği gibi, zorluk zihni güçlendirir, tıpkı çalışmanın bedeni güçlendirdiği gibi. Süreç yorucu olabilir, koşullar ağır olabilir, hatta enerjiniz tükenme noktasına gelmiş olabilir. Fakat dayanmaya devam edin, vazgeçmeyin. Zaten acı çekiyorsunuz, bunun karşılığını alın. Unutmayın ki hayatın ödülü en zorlandığınız anda gelir. Zorlu yolculuklar sadece engellerden ibaret değildir. Büyüme ve kişisel gelişim için bir fırsattır. Bu zorlu yolculuklar bizi hatalarımızla yüzleşmeye, onlardan ders almaya ve zorluklar karşısında güçlü olmaya zorlar. Sıkı çalışmanız ve disiplinli olmanız, ulaşabileceğiniz başarı seviyesini büyük ölçüde belirler. Kolay yolu seçmek kolaydır. Bu yüzden gerçek başarıya herkes ulaşamaz. Daha zor olan yolu seçmek ve vazgeçmemek, başarıya ulaşanları hayal edenlerden ayıran en önemli özelliktir. Bu kural, gerçek başarının varış noktasında değil, yolculukta olduğunu hatırlatır. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz, yorumlara tüm zorlukların üstesinden gelme gücüne sahibim yazabilirsiniz. Kural 3. Kendinize ve başkalarına karşı saygılı olun. Başkalarında görmek istediklerinizin bir yansıması olun. Sevgi istiyorsanız sevgi verin, dürüstlük istiyorsanız dürüst olun. Çünkü hayat döngüsünde dünyaya ne verirseniz o da size onu verir. Stoacılık iyi karakteri ve güçlü bir ahlakı savunurken, aynı zamanda başkalarına karşı empatiyle yaklaşmamız ve affedici olmamız gerektiğini vurgular. Marcus Aurelius şöyle ifade etmiştir: ne zaman birinin kusurunu bulacak olsanız, kendinize şu soruyu sorun: eleştirmek üzere olduğum kişinin en çok hangi hatası bana benziyor? Deneyimleriniz kendi davranışlarınız için bir rehberdir, başkalarını yargılamak için bir kıstas değildir. Bu, adaletsizliğe ya da yanlışa göz yummak anlamına gelmez. Aksine herkesin kişisel beklentilerinizi karşılamayacağını ya da sizin gibi davranmayacağını kabul etmek anlamına gelir. İdeallerimiz ile başkalarının eylemleri arasındaki tutarsızlıklarla başa çıkarken, en güçlü aracımız örnek olarak liderlik etmektir.
Doğru davranışı somutlaştırmaya çalışın ve bunu göstererek başkalarına eylemleri üzerinde düşünmeleri ve belki de eylemlerini düzenlemeleri için ilham verin. Bu yaklaşım sabır gerektirebilir. Değişim genellikle aşamalı olarak gerçekleşir. Ancak değer verdiğiniz erdemleri tutarlı bir şekilde sergileyerek başkalarını bu davranışları taklit etmeye teşvik eder, daha düşünceli ve anlayışlı bir ortam yaratırsınız. Kural 4. Başarısızlığı fırsata çevirin. Marcus Aurelius, hayatın iniş ve çıkışlarıyla başa çıkma konusunda derin bir bakış açısı sunmuştur. İnsan varlığını konumundan etkilenmeyen bir kayaya benzetmiş ve şöyle demiştir: "Çok az şeye sahip olan insan değil, daha fazlasını arzulayan insan fakirdir. İster kariyerinizin zirvesini yaşıyor olun, ister bir başarısızlıkla karşı karşıya kalın, önemli olan her duruma karşı olgunlukla yaklaşmaktır." Çoğu zaman en önemli dersleri veren, zaferlerden daha değerli olan şey zorlu zamanlardır. Olumsuz durumlar çoğu zaman büyüme ve öğrenme fırsatları haline gelebilir. Unutmayın, ne kadar hata yaparsanız yapın veya ne kadar yavaş ilerlerseniz ilerleyin, denemeyen herkesin çok önündesiniz. Bu stoacı ilke bize hem başarıya hem de başarısızlığa olgunlukla yaklaşmayı öğretir. Öz kimliğiniz sadece başarılardan veya başarısızlıklardan ibaret değildir. Her deneyim, kişisel gelişim ve dayanıklılığınız için bir fırsattır. İster bir galibiyet, ister bir mağlubiyetle karşı karşıya olun, aynı öz farkındalık ve tevazu düzeyini koruyun. Bu yaklaşım, hem zaferlerin hem de yenilgilerin yolculuğumuzun ayrılmaz parçaları olduğunu bize öğretir. Hayatta yaşadığın hiçbir şey için pişman olmamalısın. Her şey yolundaysa o bir mutluluktur. Her şey yoldan çıktıysa o bir deneyimdir. Yoldan çıkmaktan korkmamalısın. Çünkü yoldan çıkmadan ve yolu kaybetmeden hayatına açılacak yeni yolları keşfedemezsin. Kural 5. Kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanın. Kontrol edebildiklerimizi kabul etmek ve edemediklerimizden vazgeçmek, stoacılığın temel bir yönüdür. Bu ayrımı anlamak, zamanınızı büyük ölçüde artırabilir ve önemsiz kaygılara harcadığınız zamanı azaltabilir. Bu kavramı bir kez kavradığınızda, gereksiz hayal kırıklıklarından kaçınabilir ve hedeflerinize ulaşmak için çabalarınızı nereye odaklayacağınızı belirleyebilirsiniz. Spor dünyası bunun için mükemmel bir benzetme sunar. Kazanmak için performansınızı ve stratejinizi kontrol edebilirsiniz ama rakibinizin hamlesi veya kalabalığın tepkisi gibi faktörler kontrolünüz dışındadır. Odağınızı, becerilerinizi ve stratejinizi geliştirmeye kaydırırsanız muhtemelen daha iyi performans gösterirsiniz. Bu düşünceyi hayatınızın tüm alanlarına uygulamak dönüştürücü olabilir. Marcus Aurelius'un belirttiği gibi, zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Bunun farkına varırsanız güç bulursunuz. Kontrolünüzün sınırlarını kabul etmek, hırslarınızdan vazgeçmek anlamına gelmez. Enerjinizi ve dikkatinizi akıllıca harcamak anlamına gelir. Kontrol edebildiğiniz şeyleri geliştirmeye odaklandığınızda, çabalarınızın daha etkili ve tatmin edici olduğunu göreceksiniz. Bu yaklaşım, kendinize odaklanmak ve dış etkenleri bir kenara bırakarak daha dikkatli ve üretken bir yaşam sürmek için gereklidir. Kural 6. Hayatın bilinmezliğini kabul edin. Hayat bize her zaman beklenmedik şeyler sunar. Stoacı filozof Seneca bu durumu şöyle ifade etmiştir: "Kader istekli olana yol gösterir, isteksiz olanı ise sürükler." Bu söz, hayatın bilinmez doğasını yansıtmaktadır. Hayatta kontrol edebildiğimiz tek şey, olaylara bakış açımız ve onlara verdiğimiz tepkilerdir. Diğer her şey bizim kontrolümüz dışında gelişir. Hayattaki bilinmezlikleri ve zorlukları kendi yararımıza kullanmayı seçmeliyiz. Hayatınızda olumlu ve olumsuz durumlarla karşılaşacaksınız. Güç, bu olaylara nasıl tepki vermeyi seçeceğinizde yatar. Her olumsuz durumda umut ışığı mı ararsınız yoksa pişmanlığa mı kapılırsınız? Bu stoacı kural bizi hayatın zorluklarını yolculuğumuzun bir parçası olarak görmeye,
direnmek ve umutsuzluğa kapılmak yerine kucaklamaya çağırır. Hayatın öngörülemezliğine verdiğiniz tepki, yaşam deneyiminizi belirler. Her durumu öğrenmek ve büyümek için bir fırsat olarak görürseniz, yaşamın bilinmezliğini kişisel gelişim için bir fırsata dönüştürürsünüz. Kural 7. Olumsuz düşüncelerden kurtulun. Hayatın doğasında var olan belirsizlikler çoğu zaman kaygılı düşüncelere yol açarak üzerimizde ağır bir yük oluşturabilir. Bu genel bir insan tepkisidir, ancak derinlemesine düşündüğümüzde beklediğimiz kötü senaryoların çoğunun çoğunlukla gerçekleşmediğini görürüz. Seneca bu durum hakkında şöyle bir gözlemde bulunmuştur. Çoğu zaman hayal kırıklığına uğramaktan çok korkarız ve gerçekte olduğundan çok hayalde acı çekeriz. Bu içgörü, şimdiki zamana bağlı kalmanın ve soğukkanlılığı korumanın önemini vurgular. Varsayımsal "ya olursalar" yerine şimdiki ana odaklanarak kendi kendimize çektiğimiz acıların çoğunu hafifletebiliriz. Korktuğumuz olumsuz senaryoların çoğu sadece hayal gücümüzün ürünüdür. Gerçek sorunlarla hayal ettiklerimizi birbirinden ayırmayı öğrenmeliyiz. Bunu yaparak endişeli ruh halinde kurtulabilir ve enerjimizi daha üretken bir şekilde yönlendirebiliriz. Düşüncelerinizi gerçek olmayan kaygıların gölgesinde bırakmak yerine şimdi ve buradaki gerçeklere yönlendirin. Olması gerekenler zaten olacak. Olumsuzluklara odaklanıp güzel anları gözden kaçırma.